kubaho ni rimwe no gupfa kandi ni irindi. Gusa byose ni ibintu wakumira uramutse ubishatse ukabaho neza. Kubaho neza ukagira umubiri uteye neza ntibitoragurwa, birigwa. Ibuka ukane subscribe maze uhure n'inzobere Just Bwanakweli. Aragutoza uburyo bwiza wakora siporo, warya, wakitaho yifashishije ubumenyi n'ubunararibonye. Aragutoza uburyo kandi bwiza wakora siporo ndetse ukita ku mubiri wawe, ugakora ukabaho neza, mbese hehe n'ubusaza. Baramutse neza tuzaje dukurikira kuri Rwanda Fitness Sports. Uyu munsi tugiye gukora ikintu bita abs abdominal, ikintu kigwanya inda. Turakora exercise zarengeje iminota 5 gusa, kandi tukaba dukoze mu buryo buhagije. Dukoze impande zose zinda. Inda igira impande 3, hejuru, hasi ndetse no mu mbavu. Aho hantu hose turahakora kandi dusabye iminota irenze 5 gusa. Murakoze, dukomeze gukurikira Rwanda Fitness Sport. Reka dutangire. Nuwangu turacyakomeje, sibyo? Wagiye seconda 5. Ubundi ugahita wongera ugakomeza. Wakomeje
ukaruhuka gakeya nanone. Ni ukuvuga ngo exercise uruhuka ni yindi ikomeye, cyangwa se urangije byibuze n'uduseti na dutatu. Okay. It's Alliance Music. Kanyuma ucike intege twa dusegonda twawe twashira ukongera. Nice. Nakoze cyane. Ibi bintu murabona ko byatwaye iminota irenze 5 kandi ndawayikoze. Iyi exercise rero byajya biba byiza uyikoze uyu munsi mu gitondo, bikaba karusho rero uyisubiye muri mugoroba. Abenshi mu bwe kazi ushaka kwisubiramo muri lockdown, ushaka kunayikoze ukore gatatu. Abenshi murya inshuro zirenze 2. Uko urya burya ni kwinda ibyimba, nawe ugomba kwishakira umuti na wundi ni exercise. Murakoze cyane, mukomeze mukore subscribe kuri channel yacu yitwa Rwanda Fitness Sports, natatubahe ibyo mukeneye. Thank you so much. Kubaho ni rimwe, no gupfa kandi ni irindi. Gusa byose ni ibintu wakumira uramutse ubishatse ukabaho neza. Kubaho neza ukagira umubiri uteye neza ntibitoragurwa, birigwa. Ibuka ukande subscribe maze uhure n'inzobere Just Bwanakweli. Aragutoza uburyo bwiza wakora siporo, warya, wakitaho yifashishije ubumenyi n'ubunararibonye. Aragutoza uburyo kandi bwiza wakora siporo ndetse ukita ku mubiri wawe, ugakora ukabaho neza, mbese hehe n'ubusaza.